dito ketika tu. Magoli. May kutana la desa itu. Tapi meja tu mu TV eh. Bisa nih main TV. Mana ke dia tu maraja kutana me. Tu berdiri kue. Kau tu posisi mompo Abah mau di jeku sih. Dia tu nomor nafsu. Kagak nafsu aga. Mata nerima ku ya. Ada sana nere nafsu ku apa kut bawi tu. Apa kor nih? Apa beri kak? Kadi mameng. Tu. So ni pale. Main tu si gandeng na kue. Dia tu kau gandeng kan main. Hai, memang ni sahabat. Berberi kak. Sedang pi agak sapo. Oke, stop. Tak ada tirak lenu apa beri nas tengah lena. Nanti melo gandeng. Beh, lo apa tipu na tahu Ini ke kabel ini ku. Weh. Mana jika apa ye? Apa tipu na itu melo imengi. Di tiga ni mikro. Mana nalada ka tu ko banyak ye. Soli lado lingi. Apa balik ini? Wah, enggak itu masalah tu beraki tu Wah, sama agak lagi dua cuci balik. Ano? Ngerti? Yo, taro ketulukin kamu. Weh, taro na guys. Betul. Lagi nana aja bili-bili lah. Wakisi? Ah? Wakisi? Bili-bili ku iko. Lagi ini. Mati tunggu salah tu di. Pak aku na kada ka ceno ceko. Sama agak lagi dua cuci ko. Bang, beri kak. Beri malaleng. Motor kaya. Sana tu apa kor? Mega mandre mau di balik kue? Nang melupu nang ai. Natero. Cede polo meku. Wah. Berair ka bang, balik si Jakap kalau ngamat tanah roh. Wah, iya pak. Wah, bong kalau batala ada ko. Kakak lewat tak. Paling mengi. Wah, sedih nih. Cuma tidur kok. Penandar balik. Wah, kasi bepa aku. Dimi kia. Ku walang kia ai. Itu Andrea. Nope. Andrea bepa aku Lu na sedih. Laku. A few moments later. Wah, cek ini Ronaldo. Lebih kah? Kau mah dodong aku amalat nono. Lari masa mengi, lari masa balik. Ini kan mangeli. Mana kagak mangeli? Kita cuma udah balik ke koro. Kuyawan asutang ke balik kuyawan. Mana kiam pak dong kasih jiko. Nono karo imite ye. Beli. Mana kah sedih. Jokno. A few moments later. Tengah ada orang nak sedih. Buku sisa tak mulai menraya. Gini agak jiko. Malah roti ini sama aja. Ya masa dapat diri tu ya. Amal lebih tu nono. Pak lo kapan aku naik kerja kajian nono. Ini lah ada tubi ko. Agak boleh borong kaki aku di. Dia tu nggak balu. Boleh beli itu merah. Tu kira balik siapa kalau nggak tanah. Punawai.